Cuando comencé en la carpintería, pasaba horas buscando proyectos y planos, pero nunca encontraba algo realmente claro. O los diseños eran demasiado simples o no tenían medidas precisas. Un verdadero lío, hasta que encontré una colección con más de 1000 planos de carpintería listos para construir con medidas exactas, instrucciones paso a paso y proyectos que realmente valen la pena. Si quieres ahorrarte todo ese problema, comenta planos y haz clic en el enlace de mi perfil para descubrir los planos de carpintería.